afise ubushobozi nagomba kubwira ubwo ni intambara yo kwifatanya n'ufise ubushobozi gusumba ibintu byose. Ubwo ni intambara yo kwifatanya n'ufise ubushobozi gusumba ibintu byose. Hallelujah. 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 Yesu asana ibintu byose. Ametega ibintu byose. Narababye ibintu byose biturikana mu yose tuna ulimwenguni. Byerekana ubushobozi bwa Yesu. Byerekana ubushobozi bwa Yesu. Ibintu byose ubona. Ibintu byose ubona byerekana ubushobozi bwa Yesu. Agatsinda kukaba nkako. Ereka niwe yabiremye. Byose niwe biganza. Niwe bivuze ku bushobozi. Hallelujah. Hallelujah. Uyu mama bivuze ubushobozi. Uyu Bwana na mamlaka. Mungu wangu. Uyu mama. Uyu mfalme. Bivuze ngo. Bivuze ngo. Bivuze ubushobozi. Anayo mamlaka yote. Sasa ndabona umuntu yihindura ibintu byose. Hivi sijaona mtu aliyebadilisha kwa mambo yote kana ubushobozi. Eti aonesha mamlaka. Ubushobozi ndio. Mamlaka yake. Ndege yihindura. Aona msana ndio jifananisha. Mwana watoto wachanga. Yesu musanga. Yesu namkuta kwa watoto wachanga. Watoto wachanga. Bamutamba kwa. Watoto wanaonesha kwa watoto. Muheti kama watoto wachanga. Ahadi nao mahali pengitwa kwa Yesu ni mwana. Eti Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wima. Mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wima. Mwana wa Mungu. Je? Abali nyuma Yesu ni mwana wima. Wale nyuma. Si mwana wa Mungu. Rumba umwami wala. Ubaru mabana. Ningituma na wima. Amefanya mwana. Kugira bwana mwana nabo. Watoto na. Abali chuma hilo. Yuko na mwana nabo. Heshima. Ningituma na wima. Anaitwa mwana wa Mungu. Mwana nawe. Watoto usangalimo. Naye iko mtoto na wengine. Ushobozi uonekana mu bana. Uwezo unapatikana kwa watu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nikona Mungu ushobozi. Nikona sema mambo Yesu sanga sanga usanga yutanisha na hiyo unakuta limo wakubwa na kifariji limo kwa watoto wadogo barabara limo barabara inafanisha na mifua limo mka udongo alimo chakula yumo ndio hose Yesu alimo popote Yesu yumo kumituka alimo magari yumo Mwa satelita twari bintu hejuru arimo telita na yimo ibintu byose Yesu arimo mambo yote sana fanana nayo cyo bituma yisego ndio anafananisha